bwaingire mwanka barema kuthira, na itarikari uu, twi Murungu atutethia, tukethira twina party nembea, na bwana nkio utongeria bwa Aturi ward, ankwenda kuhakikishira Aturi Ruyene ward ikethira ina party nembea mono, ekuringa rukari na ikathikirwa. Ingukara obisine ya Kangeta ibande rwari, na kwina ibande bimwe biria biayukitwe mweri-ini jwa 10 na arora, kwi bimwe bieyite, nyekethira ati bionthe. So tafadhali, kinyeni divisional headquarters yetu, obisine ya Kengu, wone kithia kiaku gikwiya. Ibia register December bado bitireya, no tubuatilia, wone kithia biomba utethia kuringa kura mwaka yu. Na ya makaini ati sauti ya Aturi ward, kuma Kiraro mwanka Meru National Park ni mwaki. Niuria no tutuma, na no weta nontu bwetu. Bibilia yuite ituciariri mutana, na mutana wa Aturi Ruyene ward 2022, Daktari Martin Kimathi, mpeni support, mpeni kura cienu, na antu betu Athiru, itikaurira ringi mambege gutongeria. Juno 22 mustari jwa Bibilia iu aria mutongeria muntu uria wagirite ari utongeriene. Antu ikwirua beta atia? Indi uria muntu umwe ari unenene, kirindi ikwira gita atia? Ibo ntu igokona twithe cia Athiru no ikwira nontu bwa utongeria. Nitwa Daktari Martin Kimathi, umite Matirine.